أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى أرواح آبائه وأمهاته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين وقربنا والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاعٍ إلى قاعٍ من لدن آدم إلى يوم القيامة شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى أرواح خصوصا المرحومة حاجة سعدية بنت ساتمان وإلى أرواح خصوصا المرحوم حاجي إبراهيم بن حاجي مستقيم خصوصا إلى أرواح المرحوم حاجي سعيد بن حاجي عبد القادر خصوصا إلى أرواح المرحومة سرنجم بنت عمر وأصله وفره وأصلها وفرها ومن ينتسب إليهم أجمعين وإلى روح حاضرين ولكل كافة شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma iftah li bi futuhil arifin. Allahumma yassir wa la ta'sir fa inna taysira kullu 'ansira 'alaika yasir. Allahumma tammim bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Yang dimulakan, yang dikasihi Imam Masjid Jami' Parit Kasih dan Sayang, yang dihormati, yang dikasihi pengurusi dan seluruh ahli jabatan kuasanya, yang dihormati, yang dikasihi para imam, para bilal, bapak haji, bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tamanya syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada petang yang mulia, pada malam yang berbahagia ini, kita masih lagi di dalam lindungan dan juga redanya Allah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Masuklah, kembalilah ke dalam gulungan-gulungan yang aku reda dan mereka itu reda. Maka bagaimana mendapat reda Allah? Maka kita pergi ke rumah Allah, kita mencari reda dan rahmat Allah, untuk kita mengembalikan dosa yang ada pada kita, yang kita buat, kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebabnya yang mempunyai dosa itu hanya Allah. Allah bagi dosa kat kita. Sebab dosa itu Allah punya, pahala itu Allah punya, segala-galanya adalah Allah punya. Tidak ada yang makhluk punya. Kerananya semuanya akan habis, hancur belaka, kecualilah Allah. Kalaulah apa saja di dunia ini milik Allah, maka kita jangan lupa untuk kembali kepada Allah. Bermaksud kembali ke rahmatullah. Macam mati ya. Dia dah kembali ke rahmatullah. Adakah orang itu mati? Belum lagi. Apa itu rahmat? Mendapat kasih sayang Allah. Orang tu dah kembali ke rahmatullah. Dalam otak kita mati ya. Padahal orang tu bertaubat. Orang tu bertaubat, mohon keampunan dari Allah. Orang itu mendapat rahmat Allah. Sebab nak masuk syurga, pasti tidak ada dosa. Pastikan kita tak ada dosa, baru boleh masuk syurga. Jadi bagaimana nak masuk syurga? Lain tidak, kita hanya mohon ampun, itu je. Dalam hidup kita ampun, lain tak ada. Jangan minta yang bukan. Nak yang muda minta itu, minta ini. Minta ampun aja. Dosa kita dah banyak. Tak boleh kira, tak boleh pikul dah dosa kita ni. Jadi hidupnya hanya mohon ampun. Itu sebab sahabat, kalau kita faham dalam kita melakukan ibadah, pokok sekali ibadah ni, ibadah yang paling sukar. Apa ibadah yang paling sukar? Paling payah. Sehingga ianya menjadi tunjang. Payah betul ibadah itu. Ibadahnya adalah solat. Bukan mudah untuk melakukan ibadah solat. Kita rasa senang gitu je, rumah wis iso kabeh. Rupanya keteteran. Rupanya solatnya Rasulullah sebut, ya'ti 'alan nasi zamanu yusallun wa la yusallun. Akhir zaman ramai yang solat tapi tak faham. Contoh paling mudah saja. Rabbana walakal hamd. Sami'allahu liman hamidan. Apa maknanya? Maknanya apa? Sami'allahu liman hamidan. Kalau kita belum paham makna ni, nganggur je kita cakap. Sami'allahu, itu pun nasibah cakapnya betul. Kalau sami'allahu liman hamidah, dicecek oleh Allah Ta'ala. Ya, jecek tahu dicecek. Tepang aja, disepak aja. Tak betul kau ni.
Sami Allahu liman hamidah. Betul ke? Kita melanggar namanya. Melanggar perintah Allah tuh. Sami Allahu liman hamidah. Salah tuh. Itu sebab tahun-tahun, bertahun gitu. Lebih 20 tahun salat. Ya sami Allahu liman hamidah. Adakah Allah tersami'an? Allah itu apa? Mendengar sungguh Allah. Tahu? Sami'an. Sami Allah. Sami Allah. Ain dengan alif tak dapat beza. Ini kita. Sehingga ain dengan alif bumi dengan langit. Dia punya makna dia. Beza dia. Beza dia apa? Sami Allahu liman hamidah. Pekatlah Allah itu. Betul ke? Sami Allahu liman hamidah. Mendengar Allah. Mendengarnya Allah. Sami'an. Sin mim ain. Kita baca sin mim alif. Sami Allah. Ini sebab kita tak kenal Allah. Sebenarnya kita belum kenal Allah. Siapa yang kita sembah? Allah. Macam mana Allah? Itu sebab kita kena wajib mengenali sifat hakikat Allah. Berapa sifat hakikat Allah? Sifat hakikat Allah berapa, Pak? 20. Sifat hakikat Allah tak terhingga kita tak tahu. Tapi yang wajib kita tahu berapa? 20. Macam malaikat. Malaikat ada berapa? 20. 10 malaikat. Betul ke? Malaikat 10 kan? Malaikat ada berapa? Entah, tak tahu gitu. Malaikat banyaknya tak tahu. Tapi yang wajib tahu 10 kan? Wajib kan? Hakikat Allah ada berapa? Tak tahu banyak. Yang wajib 20. Dah kenal belum? 20 tu dah kenal ke belum? Apa sifat nafsiyah? Kalau tak faham sifat nafsiyah, macam mana kenal Allah? Syekh Ba'anuddin Naqsabandiyah dalam wancananya, bagaimana dia mengajar kita supaya mengenali Allah. Mengenali Allah dengan arcanya, af'alnya, sifat af'al Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana kenal? Maka ditulisnya kalimah Allah itu alif lam lam ha. Bunyinya apa? Alif lam lam ha. Bunyinya Allah. Bunyinya Allah. Sampai sebut Allah. Tak betul lah jadinya. Sebab di situ ada syiddah. Jadi bunyinya apa? Allah. Itu sebab kalau orang salat Allahu Akbar tak sah salat. Sebut nama Allah tak betul. Jadi kalau nak kenal akan Allah itu seperti mana yang Rasulullah sabdakan, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa nak kenal Allah, kenali diri dia sendiri. Kita dah kenal belum diri kita ni? Kat belakang kita ada panau ke tak? Nampak? Ada nama. Panau ke kurap? Ke kutil? Tah. Orang lain yang tengok. Sebab kita belum kenal. Nah, macam itulah contoh dia. Jadi kata Syekh Ba'anuddin kata, maka kenalilah Allah dengan huruf ini. Alif, lam, lam, ha. Kerana kalau kamu mengenal ini, maka kamulah itu diambang mengenali Allah. Ketika mana? Ketika mana kamu menghadap Allah. Jadi macam kita nak kenal, maka terujuk balik kepada Al-Quran. Kerana Al-Quran adalah petunjuk kita. Apa dia? Wa ja'allahu mau'izatan wa syifa wa huda wa rahmah. Dialah petunjuk, dialah pengubat, dialah persegalanya Al-Quran ni. Zalikal kitabul la raiba fi. Kamu jangan ragu dengan kitab ini. Jangan sekali-sekali ragu. Hudal lil muttaqin. Kamu menjadi orang yang takwa. Jadi kalau nak kenali Allah, alif lam lam ha, maka alif ini adalah huruf pertama yang diturunkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah. Betul tak? Huruf pertama. Bukan ayat tau, huruf pertama. Macam mana Allah turunkan? Melalui Jibril. Jibril sampaikan kepada baginda Rasulullah, bunyi macam mana? Iqra. Huruf pertamanya apa? Alif. Barisnya mana? Bawah. Baris bawah apa sifat dia?
Sifat berbaris bawah. Dah bagi tahu kan? Setiap huruf berbaris bawah apa sifatnya? Perintah Allah untuk kita mencari ilmu. Kena ingat sampai kapan-kapan, sampai kita di kapan nanti. Setiap huruf berbaris bawah adalah perintah Allah untuk kita mencari ilmu. Setiap huruf berbaris atas, apa perintah apa tuh? Ini dah bagi tahu belum nih? Ya tak datang dulu. Kau datang ingat aja. Setiap huruf berbaris atas adalah perintah Allah untuk kita melakukan ibadah. Dan setiap huruf berbaris depan. Ini dulu mula-mula sekali saya sebut. Setiap huruf berbaris depan, apa fungsinya? Hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab kita baca istighfar. Hak Allah tak pernah kita nak tunaikan kalau baca astaghfirullahalazim. Penat aja. Astaghfirullahalazim. Betul ke? Hak Allah tak ada pun. Hak Allah tak ditunaikan langsung. Macam mana Allah nak ampuni kita? Hak Allah pun kita tak lagi. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullah la asto. Oh yo ngono to. Huruf to ada ke? Megane kuwi kerja kuwi ditata to. Lah kabeh huruf to kabeh. Mbok kerja kuwi mbok ditata to. Kok to kabeh yo trae. Kuwi lah nyotone. Wis kabeh huruf to. Piramli pun ngomongi juga. Jadi kalau kita baca astaghfirullahalazim sampai kiamat pun Allah tak akan ampuni dosa kita. Kenapa? Kau minta apa ni? Oh minta tempe cakapnya no. Bege. Ya lain no. Contohlah. Astaghfirullahalazim. Sebab kita tak rasa wis kadung kasep. Tahu kasep? Wis duwino dino koyo ngono kuwi lho. Duwino dino unine koyo ngono. Dadi sar diubah koyo kleru ngono. Koyo ora bener. Itu sebab nak berubah bukan senang. Sebab tak pernah kita baca, tak tengok Al-Quran. Hari ini kita bincang bagaimana mengenal Allah. Jangan lagi sebut astaghfirullahalazim. Firullah berdosa kita tahu. Hak Allah kita buang. Baca perlahan-lahan deh. Nak mula-mula belajar. Astaghfirullah. Rul tu syadid tasydid tu ada pada kalimah lafzul jalalah. Maka namanya syiddatu takriral. Syiddatu takriral. Fi aja, jangan fir. Parfir hilang habis semua nanti. Astaghfirullahal azim. Iki nek ora di dina-dina yo kasep lho. Wis ngono kuwi ae unine. Iya ya. Wis kadung duwi dina unine kaya ngono arep diubah ra iso. Niki to. Wis kadung kae kasep. Iya ya. Izin sing ngono kuwi wis kelaline. Lho salat ora percaya ya. Yo ngono juga. Ora kuwi kan batal kuwi. Ya wis ngono iku kadung kasep ngono ae. Ngono ngene. Wong kon ngono ya ngono juga lho. Kadang-kadang kuwi guyokne tapi kuwi lho batal kuwi salat ngono kuwi. Kok nyapa kuwi? Nak kaya ngono ya mancing. Iki ngono. Wis kadung kasep, Pak. Kon mandek ra gelem. Tumakninah, salat kuwi mandek. Tumakninah Allah, mandek ngono iki ora ya ngono juga. Sing dilambe-lambe kuwi apa to? Apa lambene napa apa? Wis kasep lho kuwi lho. Tuwa kasep. Aja dikira tuwa Pak ya. Umure kita iki wis dawa to. Umur panjang, usia pendek to. Umur itu di mana letaknya? Di mana letaknya umur? Belakang kita. Dari lahir sampai sekarang itu umur kita. Wis dawa wis 50 tahun. Usia tinggal berapa? Boh, sesok nak jiuni ora arti. Usia itu maksudnya di depan kita yang kita tak tahu. Usia dah pendek dah tahu. Usianya pendek. Umur meganuin dungane apa dungane? Allahumma tawil umurona. Kon dawakne umur. Umur itu dawakne lho. Kau lahir sampai saiki kon dawakne nih. Tapi usiane ndek. Ngapa usia kuwi ngarep. Ora arti kuwi kapan arep jiun niku ora arti. Arep jane arep mampus kuwi ora arti. Rumasa nongkat langit wae jan. Lah iki kita. Ora rumasa kaya wedi iki kok piye ngarep iki kaya apa ya. Wis siap urung. Jadi sahabat yang dirahmati Allah, bagaimana nak mengenali Allah? Maka Syekh Ba'anuddin Naqsabandiyah dia tulis alif lam ha. Kita rujuk pada Al-Qur'an.
Ada berapa jenis alif dalam Al-Quran? Nah, orang arti ki masul hurung kenal Allah Ta'ala. Belum kau ni ngono ae. Alif ening piro? Pirang jenis? Nah, ening piro pirang-pirang. Berapa jenis alif di dalam Al-Quran? Ayo Pak, piro lagi? Eneng piro Pak? Lah kurang kok pernah krungu ngono. Orang nak krungu maksudnya kita orang ngaji. Arep ngenali Allah selawase urip kita urip nguer sampai saiki kok ora belajar ngenali Allah ki piye? Lah kuwi payah. Sengkok sembah wi sapa? Allah. Kaya apa bentuke? Embo. Sifate piye? Ah kuwi baru keneng diceritakne. Nak melihat Allah, makhluk yang melihat Allah cuma satu aja. Segala isi alam melihat Allah hanya satu saja yang melihat, yaitu baginda Rasulullah. Lainnya ora pernah wa ima Jibril sekalipun. Ora pernah roh Allah kaya apa. Sing pernah roh sapa? Kanjenge Nabi. Nabi Muhammad Rasulullah. Gur kuwi ae. Mungkin gue yang cerita orang yang kedua melihat Allah melalui Rasulullah. Ada orang yang kedua. Orang Adam digawe ngono, yo ora pernah roh. Krungu swara wae kan. Nabi Musa yo krungu swara wae. Sing roh tenanan ngadep tenanan baginda Rasulullah. Karena menghadap Allah Subhanahu wa taala special. Jadi bagaimana mengenali Allah? Maka alif itu. Ada berapa jenis alif dalam Al-Qur'an? Ayo. Terang jenis. Pak, Pak. Dalam Al-Qur'an. Wong kita ki hafaz, kon dulu Al-Qur'an ya moh. Jajal dijiku Al-Qur'an kon piro to alif iki satenane. Ya dibuka wong. Lah Al-Qur'an ku disuwendekne ae lho. Kuwi kan WhatsApp Allah Ta'ala kan. Allah Ta'ala WhatsApp kita kok ora maca, tapi nak setan gepeng ki ndang-ndang wong antar status, aku orang pertama melihat status dia. Wow, I love you, miss you, hai macam-macam ala gepeng lah. Tapi WhatsApp Allah Ta'ala ora pernah dibuka. Ditokne ae, disuwendekne nak ngomah kuwi mesti sampe bacin. Pisine lah, kaya aku juga. Gur ditokne ae, Allah Ta'ala WhatsApp lho jane. Tapi kok ora layan ki kita nyapa? Ini pirang jenis alif nang Al-Quran. Jadi andu lain di. Nak melihat berapa jenis alif nang Al-Quran, nak tengok ke mana? Tengok Al-Quran le. Tapi kita ni jenis hafaz, jadi tak payah tengok Al-Quran boleh. Oh, ki alif kok ini ki. Paling populer alif Sukri dia ngomong. Jawabannya apa nama? Yang paling populer alif apa? Alif Sukri dia ngomong. Piye ki wong. Pasalnya apa? Telajak lares. Sekono lah Mbah. Jadi ada berapa jenis alif ini sangat mustahak. Kalau kita tidak kenal, maka sebenarnya kita tidak mengenali Allah. Itu sebab nak mengungkap kalimat Allah pun kadang ora bener. Ora bener. Kita dilaknat oleh Allah ora perasan. Sebab ora rumoso. Itu sebab salatnya gagal, ora sah, nyebut takbiratul ihram ora bener. Renung. Dalam Al-Qur'an ada 4 jenis alif. 4 jenis alif, Pak. Jangan salah pilih. Salah pilih dilaknat oleh Allah. Jaga-jaga nih. Pertamanya dinamakan alif qat'un atau qata'. Bagaimana nak kenal alif qata'? Macam mana kenal alif qata' dalam Al-Qur'an? Oh Pak, kita lagi bincang-bincang lho ki. Nak guru ngomong aku engko balik lali neh. Balik lali opo ya usah ngomongke lho gembranggang wae. Ala Pak Imam lain kali aja dijemput tipe wagat wae penak. Gembranggang wae kurang. Alif qat'un, bagaimana mengenal alif qat'un dalam Al-Qur'an? Pastikan alif qat'un itu adalah alif yang di atas alif itu ada huruf hamzah. Atau di bawahnya. Sifat alif qat'un ini sentiasa berbunyi selagi dia berbaris, sama ada bawah, atas atau depan, selagi tidak dimatikan dia sentiasa berbunyi di mana saja dia duduk. Itu alif qat'un namanya ataupun qata'. Pernah dengar tak nih? Oh Pak, pernah krungu pernah? Orang pernah? Belajar tajwid. Adakan kuliah belajar tajwid? Wajib.
Engko maca Quran sembarang wae engko. Ya, engko bacane sembarang. Contoh kita dalam berwirid. Astaghfirullahalazim. Sepatutnya ngene, tapi astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Hus brawek. Ora belajar. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir wa huwa ala kulli. Kuline sapa? Wa huwa ala kulli. Bener wi. Apa makna wa huwa ala kulli? Ku maknane lari jauh. Sedangkan ha wa huwa. Hu karena itu Allah. Ojo wa wae. Hu itu Allah. Kok nyapa ora disebut? Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Aja sapenak-penak to maca. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La kuwi dawakne, aja la ilaha illallah. Karena ta'zim. Satu kalimah dia. Kalau dua kalimah lain cerita. Pahami aisemnya dalam ilmu saraf. Baru tiga jenenge piye. Tapi kita ilmu saraf gur sarap tok Surabaya. Jadi ditutni piye kuwi gurune ngajar. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hu niki jelas. Karena izhar. Aja dine. Contoh baca ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuduhu. Kok la ta'khuduhu ki piye? Unine piye? La ta'khuduhu. La ta'khu. Kha. Ojo ora dirokhowa wi sifate. Piye arep ngidu lho. Wi. Nah, wi urupe kaya ngono. La ta'khu ngono unine. Aja la ta'huduhu. Hudu yo hudu kuwi. La ta'huduhu. Hudu trae. Nah, hati-hati. Iki arep kenal Allah, arep hamzah qat'un iki piro iki. Oh, iki dino rada penak lah. Saya tak ada online hari ini. Ora kalang kabut arep balik. Hamzah qat'un atau alif qat'un itu dikenali dengan setiap huruf alif di atasnya ada huruf hamzah atau di bawah. Kalau dia berbaris atas atau depan, hamzahnya ke atas. Kalau berbaris bawah, hamzahnya ke bawah. Dia akan berbunyi selagi tidak dimatikan di mana saja dia berada. Yang pertama. Yang kedua, dinamakan alif mat. Alif matnya garis juga, alif juga. Tapi orang yang apa-apa gundul. Nah, iki arep cerita wong gundul iki. Gundul ora iso muni, nak muni udu mat. Nak muni dadi mat kilau. Di sini lah ngono. Mim alif. Alif muni dah. Huruf mim daris apa? Mim di atas ma. Mim alif. Unine piye? Dawakne huruf ma, memberi nafas pada huruf sebelumnya. Tapi alif orang muni, orang yang ma'a, orang yang ma, Quran. Karena dia namanya mat. Ngerti mat? Mat apa? Mat jais. Ngerti mat jais? Selamat hari raya. Kui neren yang lagu kui bodoh rasuk. Mat jais nih. Bagaimana mat jais? Nah, belajar tajwid, mengenal. Itu namanya huruf mat yang tak boleh bunyi. Yang ketiga namanya alif wasol. Wali asal ini bermulanya huruf itu wajib bunyi. Tapi apabila selepasnya dia haram bunyi. Diharamkan bunyi. Kalau dibunyikan dilaknat oleh Allah. Sifatnya adalah wasol. Bagaimana nak kenal alif wasol? Bagaimana nak kenal alif wasol? Kalau kita lihat alif itu memakai serban, itu je. Buka Al-Quran. Kalimah Allah alifnya pakai serban ketak. Ini saya nak jelaskan nih. Para ilmuwan tasawuf dia mengajar. Huruf alif short kepala kecil. Itulah dipakai serban dia. Itu adalah sifatnya adalah kalau mula wajib bunyi, tengah-tengah haram bunyi, tak boleh. Bunyikan dilaknat oleh Allah.
Sebab kalimah Allah, mana satu alif? Kalimah Allah. Alif yang mana? Oh Pak, alif yang mana? Tadi baru 3 kan? Dan yang keempatnya adalah hamzah asli sendiri, bunyinya sama, A juga. Jadi kalimah Allah tu alif yang mana? Alif wasol. Alif wasol pakai apa? Alif wasol pakai tandanya, dia pakai serban. Betul? Betul ke tak betul ni? Alif lam lam ha, alif tu pakai serban. Kita dah pakai serban ke belum? Belumnya, belum kenal. Sebab Rasulullah bagi tahu dah, sallu kama raaitumuni usalli, ke salat macam aku. Rasulullah tak ada pakai t-shirt. Nah ini kalau nak cakap nanti pelik tu. Sebab Rasulullah yang garis pandu kan bagaimana orang solat. Dalam ilmu tasawuf sahabat, dalam ilmu syar'i, kur gawe kain pelekat udele ora ketara, dengkul ora ketara, jalan. Boleh? Soh. Tak ada masalah. Ya ora? Nggo kain pelekat, orang nggo baju. Salat soh ora? Soh. Tapi nek nyetui agung, nggo swal nggo kainan, teng jaga aku nyuti agung, jagane ngene lho. Penter ora wong iki. Lah kuwi ngono kuwi lah. Artinya doa Allah Ta'ala cuma menutup aurat yang disyariatkan jumpa Allah. Kaya kita nyetui agung, nggo kain gulung-gulung, tekan jaga akur nyetui yang debutan agung, jagane nggo ngene. Ditekon kancane be. Orang ngomong deh. Orang nggo baju. Orang nggo baju. Artinya dia serapa agung lah. Artinya nyetui pegawai daerah nggo kain pelekat gulungan. Orang gue baju agak-agak piye. Kuwi ngene dipikir. Jadi alif apakah yang kalimat Allah? Alifnya alif wasal. Kenapa selalu kita menjadi orang yang zalim? Contoh. Sifatnya mula wajib dibunyikan, tengah-tengah haram bunyi. Contohnya Bilal itu azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bener pernah? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kui nak Imam Mirti diceluk Bilale, kui kidino tak pecat sih ya. Kui belajar sih. Baru engko iso dadi Bilal. Nyapa? Allah laknat kowe, ngerti tidak? Nah, main-main. Kita makin seronok, nah bodoh. Arep takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unine suarane wali lemak ngono. Tibake dilaknat karo Allah Taala. Kenapa dilaknat? Kenapa sebabnya? Sebabnya menukar huruf kalimat Allah. Kalimat Allah adalah alifnya wasal. Kenapa tiba-tiba diganti alif qat'un? Kerana sifat alif qat'un di mana saja dia akan berbunyi. Alif wasal mula saja bunyi, di tengah-tengah haram bunyi. Paham lagi? Paham pun lagi? Nanak Bilal imami, tolong. Ojo keliru. Kita orang golek redha Allah, kalau Allah laknat kita ki piye? Karena ora kenal, belasah sajalah. Kalau tak kenal maka tak cinta. Koyo wong nom wae sajane. Kalau tak kenal maka tak tahu. Kau dah kenal tahu. Gitu loh. Iku wong Cina, rumah salah kuwi. Tak kenal maka tak cinta. Ai lampah lah hak cuy lah. Koyo kuwi dilakoni lho. Tak kenal tak tahu kita. Kena kenali Allah ni bagaimana? Alif tu. Alifnya wasal. Ada pula tanya ustaz kalau orang azan, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Boleh tak? Tapi bodoh. Kenapa? Alif itu kan wasal. Wasal itu maksudnya apa? Wasal itu maksudnya apa? Pak ini belajar tajwid. Wasal itu maksudnya apa? Terus. Kalau azan Allahu Akbar, kenapa berhenti? Sedangkan alif itu wasal suruh terus. Yang tak terus kenapa?
Ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru betul. Kenapa? Alifnya wasol kok. Yang suruh berhenti itu kenapa? Pasal dia ada ilmunya. Dia suruh wasol. Wasol dia apa? Jalan terus. Berhenti apa pasal? Jangan berhenti. Terus. Nah, itu sebab kalimah Allah itu wasol alifnya. Kita yang takbir raya ngono kuwi lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, kalau hari raya, Pak Imam tolong cek sapa sing arep takbiran. Aja sembarangan. Lho nang TB ngono lho Ustaz, ora apa TB bendek penyakit TB ngono. Nang TB ku ngene kaya ngono lho kadang. Ora dicek sik. Ditukar alif qatun alif qanun. Haram hukumnya ora keneng, dilaknat oleh Allah. Tak boleh. Itu hukum tajwid. Nah, ora bener tekon guru tajwid. Betul ke kalimah Allah ni yang kedua? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Boleh ke? Kalau dia nggak boleh, kon belajar nek. Ora paham alif kuwi alif apa lho? Siapakah alif? Siapakah alif? Rasulullah pun sabdakan, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal dirinya, dia akan kenal Allah. Alif itu siapa? Alif itu kita loh. Kenapa alif kita? Kerananya alif itu berdiri tegak. Maka nak menyembah Allah, wajibnya berdiri tegak, menghadap kiblat. Jadi kena pakai apa? Kena pakai serban. Tak pakai serban, Allah tak pandang pun. Kenapa Allah tak pandang? Rasulullah dah suruh ikut tak nak. Kau kata ahli sunnah wal jamaah. Sunnahnya mana? Tak, aku bukan ahli sunnah Ustaz, aku ahli sunat. Dah sunat gitu. Semuanya ala ahli-ahli yang dah sunat. Memanglah semua ahli sunat. Tapi ahli sunatnya mana? Tak bawa pula. Kita ni nak nyembah Allah, alifnya dah pakai seban, malu sikit kita ni. Ini memang Bilal ni paling kejam. Dah masuk waktu saat yang dia memang paling kejam. Okey, silakanlah. Sahabat yang dirahmati Allah, kita sambung sikit aja lagi mengenai kalimah Allah ini. Maka kenalilah akan kalimah Allah ini, maka kita akan faham siapa kita. Kerana alif itu adalah alif perlambangan diri kita yang Allah letakkan pada diri kita. Kalaulah kita tidak memenuhi kriteria alif itu, maka kita belum akan mengenali Allah. Kerananya kita telah berikrar pada Allah. Kita berkata, wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard hanifan muslimah wa ma ana minal musyrikin. Aku hadapkan seluruh tubuh dan juga roh aku ini kepada pencipta bumi dan langit. Dan ya Allah, aku ini bukan golongan yang mensyirikanmu ya Allah. Tapi kadang-kala kita jadi syirik dengan Allah. Kenapa? Apabila huruf alif yang kita kenali, Allah kata menghadap aku memakai serban, kata Allah. Kerana simbolnya pada alif. Rasulullah pun bagi tahu dah, solat macam aku. Solat macam aku. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Solat macam aku. Sehingga Allah juga firmankan dalam Al-Quran sana, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Ikutlah apa yang Rasulullah ajar padamu. Itulah agama benar. Tetapi kadang-kalanya kita tidak memenuhi apa yang Rasulullah hendak. Ada sebagian anggota kita langsung tak menghadap kiblat. Ada. Kita tak pernah prihatin anggota itu. Sedangkan kita kata wajah tu. Bukan wajah tu, tapi wajah tu. Jim yang bertasydid. Apa maksudnya? Dua benda yang kena dihadapkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab kadang-kalanya tangan tak ngadap kiblat. Kenapa? Perlu apa yang dihadapkan ke kiblat? Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Ketika mana menyeru Allah, hadapkanlah asma Allah ke arah kiblat. Menyeru kalimah Allah. Macam mana? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, kita tengok kalimah Allah saja, hadapkanlah asmaul husna menghadap kiblat.
Kita tak tahu asma itu kat mana, itu jadi gini je. Dia tak tahu. Kalau dia tahu, alangkah malu di depan Allah. Allah kata, mana asmaku? Saya Allah. Allah. Gitu je. Macam orang nak main gasing. Gitu je. Sebab kita tak faham apa itu isti'lam. Tak faham. Kerana selama itu kita solatnya mengikut orang. Kita tak pernah memberitahu kaki kita ini ngadap kiblat ke tak. Kaki kita ngadapnya ngalor ngidul, mengkeng gitu. Padahal itulah nanti satu ketika dalam solat kita ada dinamakan tawasul. 5 pandangan dalam solat, salah satunya lah pandangan tawasul namanya. Kenapa bertawasul? Sebab anggota wajib yang menghadap kiblat keluar dari pandangan kiblat, ketika itu kita rukuk. Maka kita itulah bertawasulan kepada anggota yang menghadap kiblat. Apa yang anggota yang sentiasa menghadap kiblat, kita rukuk ke, kita sujud ke, kita duduk ke, macam mana ke, selagi tidak terlentang, dia menghadap kiblat aja. Apa dia? Ibu jari kaki kanan, bukan kaki kiri. Ibu jari kaki kanan. Sayugianya ketika mana sujud, ketika mana rukuk itu, pandanglah ibu jari kaki kanan tu, kerana pantulan pandangan itu menghadap kiblat. Itu ya. Dalam ilmu tasawuf, dalam ilmu syarak, ilmu fiqh, janji rukuk jadi dia. Nak tengok mana kau masalah Allah, tengok sebelah kawan sebelum tak benda. Tak ada masalah pun. Soh. Allah, tengok kawan sebelah, rukuk betul lah. Boleh aja. Dalam ilmu tasawuf tak ada gitu. Dia teliti dia. Jadi alif pada kalimah Allah itu wajib dibunyikan kalau mula. Haram bunyi kalau setelah kali kedua disebut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nanti azan kali kedua kapan kang? Kamu Bilal tadi ada nek. Allah, kalau solat Allahu Akbar tak sah. Dan lam 2 harakat. Allah bunyi dia. Tak boleh Allahu Akbar, tak sah solatnya. Kenapa? Kita melanggar huruf itu kan, alif dan lam digabungkan. Kenapa alif dan lam digabungkan? Kalau alif satu je A bunyinya, tapi lam bertasdid maka diberkahwin lam ni. Tetapi bukan lam ta'rif, ini nama alif lam jalalah. Bunyinya Allah, alif dan lam berbunyi jadi satu. Paham ke tak ni? Paham ke tak paham? Paham? Alif dengan lam bunyi macam mana digabungkan? Tu lam, tapi tak boleh sebut lam. Jadi bunyinya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunjuk dulu. Jangan seperti Yahudi kata baginda Rasulullah, ketika mana ungkap kalimat takbiratul ihram, serentak tangan. Allah, Yahudi lah tu. Kenapa? Rasulullah angkat dulu. Kerananya walillahil asma. Asma ni ditunjuk dulu. Asma apa? Asmaul husna. Kat mana? Ni 18, ni 81 cukup. Angkat. Ni tumakninah dulu. Allahu Akbar. Nak rukuk, angkat dulu. Allahu Akbar, rukuk. Sami Allahu liman hamidah. Janji kalimah Allah, tangan ni berhenti. Rakaat ketiga naik. Allahu Akbar. Rakaat ketiga, cuma 4 tempat dia. Faham tak faham ni? Ini kita nak rukuk gitu je. Macam jurus apa tu? Sawit tu. Dia tak tahu apa dalam tangan ni, apa kandungan dalam tangan. Malaikat menanti-nanti gitu. Terpandang asma malaikat, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Kita tanda malaikat mendoakan kita. Kenapa? Sombong. Kenapa? Malaikat pun tunggu. Bodoh engkau ni, tak boleh diajar betul rupanya. Malaikat agaknya kalau nampak lah. Kenapa? Dia angkat ni, Allah ampuni 70,000 malaikat berdoa pada Allah, ampuni kerana saking sayangnya Allah pada kita. Angkat aja malaikat doanya, ampuni dia ya Allah.
Tapi kita tak paham, tak tahu. Ya jadi gitu. Pun kadang pelik juga, mana dibelajar agaknya. Agaknya dulu masa belajar apa tu ilmu sogok, ada ilmu sogok kan. Susah terbalik uang. Agaknya gitu, jadi apa gunung? Dah kasep, jadinya gitu. Coba kita hilang kasepnya. Itu sebab kata bidalan Melayu, melentur buluh biar dari rebungnya. Biyen agak kita masa sekolah, cikgune puwodo wae sami mawon ngono ae. Waduh ae, bisnis sekali wis gerang koyo ngene angel, dadi kena dibong. Pering kena dibengkongne keneng, tapi dibong. Ngerti dibong? Bokar ngono engko dadi iso mlengkung, yo engko iso keras ngono. Kuwi pering, nak ijek rebung ijek anak, dilengkungne no rong dina dhek ngono. Dhek manut. Tapi nak jajal pring di ngonone rong dina jewepret kita. Kok jewepret. Nyauk so gantung kita kaya berlantik manuk ruwak kae lho. Gantung sikile dhuwur. Masyaallah. Jadi sahabat yang dirahmati Allah, terakhir saya nak bagi supaya direnungkan, nanti insyaallah akan diulas lagi. Sesiapa yang membaca tahiyat akhir, nih, siapa nih? Renung diri sini. Dia membacanya at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatul lillah. Selama itulah solatnya tidak sah. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatul lillah. Selama itulah solatnya tidak sah. Kenapa? Entahlah. Sebab dia baca atah. Kenapa atah? Entah. Sedangkan ta itu hanya keseorangan, tapi tah bunyi dia. Atah. Kenapa atah? Entahlah. Karena ha itu tidak bertasdid. Yang bertasdid ta itu sendiri dan ia itu bertasdid, bukan ha. Ha pun bukan mati. Ha itu berbaris bawah. Berjumpa dengan ayat tasdid. Hayya. At-tahi. At-tahi. Jangan atai. At-tahi. Jangan atah. Atah rasa solatnya. Ini sebab saya terpaksa sebab setiap kali dengar macam gitu bunyi. Piye tu. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatul lillah. Thayyibatul lillah. Lah ujung tu wajib kurang-kurang 2 rakaat. Kalau 1 rakaat lah haram bunyi. Dia bukan ma'ri' li sukun, tapi ini lam lafzul jalalah. Jadi dia namanya takzim. Takzim ni sebenarnya 6 rakaat. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Ngono macane. Kenapa? Karena membaca tahiyat seperti membaca suratul Fatihah. Rasulullah ngomongi. Salah baca ora bener kabeh. Itu sebab ibadah paling sukar adalah salat. Nak poso, alah guru orang ngombe ora mangan kuwi turu wae keneng so apik malahan. Napa? Orang mangan orang ngombe turu wae pukul 7 isuk sampai pukul 7 sore. Tapi bingung lah salat pun ora, bluntung ae kerjane. Ora keneng. Kuwi penak wong poso, tapi salat ora keneng. Allahu Akbar, dase mlaku lain ora kanggo. Kok wong racun kan arep disiapne tong, arep disiapne geremokson, tepung apa kae mbuh sengkung ping-ping kae, wong kok disiapne slender ajinomoto lah, macam-macam saiki dicampur-campurno. Ben apa? Ben mati anu pokoke. Nasib baik udu wonge to. Dadi nang racun ki ilang iki kebane wong ora keneng ya balik rono neh. Pasal fokus areng ngeracun. Jajale nang ngeracun karo berangan. Mlebu nunyak-nunyak kebane wong suwaya mae. Sekali sadar, lho iku kebane wong. Pasal berangan, kuwi lah salat kita selalu berangan, otake mikir lain. Nak lembu diiken nang gulu, nak wong iken nang ndas, kuwi ae lho. Megane alipe nggo serban. Kon diket ndase kuwi lho, ben aja wadoh mlayune. Kita ora diiket. Kadang-kadang Allahu Akbar, lho kae mau sawite urung disodok. Kae mong piye? Iki ngene piye? Ndase iki mau mbuh nyangki. Megane kuwi kaya wong racun. Wong racune bruangan. Gak ngeracun kebane wong telu wajak lho. Sekali sadar ngeracun, tola-tole iki kok kaya lain.
Pasal ora fokus ngeracun. Ya kaya pemain genek nih motor karo beruangan nih. Wong sekru 8 dilebone 6 guntel aja. Wis ora genah, ora fokus jenenge. Kaya ngono kuwi lah salat, mengerjakan salat ora pernah fokus. Ki kita. Megane susah ibadah ki susah. Jadi cara kaya apa? Ada persediaannya supaya dia boleh fokus. Macam mana? Salah satu ikutlah Rasulullah. Jadi sahabat yang dirahmati Allah, saya rasa itu saja, mohon ampun dan maaf. Ya, napa kok sajane koyo keberanggang wae. Bukan keberanggang. Terakhir suarane kuwi koyo ngono glogor. Dadi nek rasa tersentuh hati kuwi njaluk ngapura kathah. Iya. Wong treh ngono. Iya, ya. Lu ngapura kathah lho, Pak. Ora sithik-sithik ora yo ngapura aku ya sing kathah-kathah kuwi. Apa aja dituthuk wis. Allah Rabbi. Yo Pak, kita iki arep ibadah berayan. Sebabnya apa? Nah, dia ada cerita sholat berjamaah. Di mana saya berbincang dengan beberapa sahabat berusaha untuk membetulkan keadaan sholat berjamaah. Kita sebenarnya belum paham itu sholat berjamaah, tetapi kalau nakkan ilmu itu betul-betul mantap di jiwa, kita ada, dia diadakan daurah. Tahu daurah nggak? Kursus. Karena dalam kursus itu ada teori dan praktikalnya sekali. Tapi sedino deng, pukul 8:30 pagi sehingga pukul 4 petang. Waktu sebelah pagi teori diterangkan apa itu sholat berjamaah, tanggung jawab iman, tanggung jawab makmum, apa itu yang dinamakan sholat ini. Pas sore ini praktikal. Kiki kau ingin sah ora? Oke, selalu gak kau ini kan? Wes ojo gak dituampal burine iki ora sah. Praktikal kuwabeh kenengan. Tapi ojo wedilah kepada Allah karena sholat urung bener. Saiki dipenerne. Jadi daurah itu juga memerlukan akan jadi kalau nak ilmu itu ndak dilekat ke dada, seperti mana kita mendapatkan sesuatu kita kena maharnya. Dimaharlah supaya kita dapat memilikinya. Itu sebab sahabat, berapa ramai orang yang masuk keluar masjid, kuliah sana kuliah sini tapi belum boleh masuk. Sebabnya apa? Sebabnya apa sahabat? Dia belum mematuhi perintah Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aku tebus ilmu yang aku dapat hari ini RM1. DKI RM1. Untuk RM1 lah. Kalau RM10 dia dapat RM10. Walaupun benda sama, kefahaman berbeda-beda. Karenanya itu perintah Allah. Tapi kita tak pernah buat. Zamannya dulu ora, zamannya biyen ora. Ya, saya pernah mengikuti almarhum Atuk ya, ketika mana dia ceramah sana. Ya, penceramah nih memang dia lain sikit demi auranya. Sebab dia mempunyai karamah tersendiri. Allah izinkan untuk menyampaikan ilmu Allah. Tetapi orang tak pernah menghargai ilmu Allah itu dengan apa kita ndak. Sedangkan orang sekolah dulu, bapak kita tekan, wes bayar pan kurung. Maksudnya ditebus. Orang yang sekolah tak ada yang free of charge. Semuanya dimaharkan supaya ilmu itu lekat pada diri dia. Nah, itulah kenapa semasa saya di pondok dulu, gitulah guru aja. Kalau orang yang mempelajari ilmu tanpa ditebus dengan maharnya, dia tak akan kemana dia. Wajar ditebus dengan mahar. Kenapa? Kita beri tebusan itu pada guru kita supaya guru itu melalui tebusan itulah secara ghaibi wa syahadah Allah alirkan. Karena memberi faham dan tahu itu hanyalah Allah, bukan kita, bukan penyampainya, tetapi Allah. Nah, itulah ya, sahabat yang dirahmati Allah. InsyaAllah kita akan terus memahami kalimah Allah ini supaya kita paham. Ya, saya sebenarnya agak terpanggil juga apabila satu viral. Ya, mungkin dari kampung sini juga. Saya buka aja, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada tak? Ungkapan tu saya dapat juga, istri saya yang tunjuk lah. Saya cakap syirik orangnya. Tahu tak kenapa syirik?
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syirik orang nih. Sebab dia tak kenal Allah, jadi dia cakap gitu. Maknanya apa tuh? Allahu Akbar itu maknanya apa? Allah bermain gendang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bunyi itu macam betul, tapi haram bunyinya. Pasal tak tahu, belasah aja lu. Kalau dah tahu, jangan sekali-kali bar itu melebihi 2 harakat. Haram hukumnya. Allahu Akbar, itu saja. Jangan Allahu Akbar, bar gendangan. Ngerti maknanya? 10 perkara dalam takbiratul ihram ora sah salatnya. Nanti kita layari apa dia. Allahu Akbar. Amoh salatnya. Kan harus paham ke kalimah ini. Kalimah paling susah. Jadi ojo didawakne bar. Engko dadi ora guna babar pisan. Paham? Ya. Mungkin Allahu Akbar. Ojo ngomong koyo ngono. Kayak kita mbiyen la ilah. Ojo ngomong ngono dosa lho. Apa maksud la ilah? La ilah itu tiada Allah. Kalau la ilaha tiada Tuhan. Sebab ada hadomir aja. La ilah tiada Allah. La ilaha tiada Tuhan. Illallah kecuali Allah. Mengganti aja njaruk kalau Tuhan. Ora kanggo. Tuhan ora eneng. Kenapa? Aku bersaksi tiada Tuhan melainkan Allah. Lembu jadi Tuhan loh, macam main-main. Kadang ya apple, kadang ya kayak apa pineapple. Salah nih, Tuhan loh wi. Tuhan ini apa maksudnya? Sesembahan. Allah wajib disembah. Makanya kui syahadah ini piye? Aku bersaksi tak ada Tuhan melainkan Allah saja. Karena Allah semua makhluk sembah. Bukan kita orang Islam aja, semua makhluk sudi. Jadi kalau sembah Allah, Islam lah semua. Tapi rahlem. Jadi aku bersaksi tiada Tuhan melainkan Allah. Ya Allah ya Tuhanku, ampuni dosaku. Allah penting. Pun jaluk karo Tuhan kan jaluk karo aku. Jadi ini arep piye? Walillahil asma, gunakan asma lagi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampuni aku ya Allah. Baru yang asmaul husna nih. Tuhan kui udu asma. Tuhan ki nak kadung kokain ngomong jadi apa? Tetel kokain ngomong Tuhan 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 tu. Lain uni nih kok. Koyo ngono megane kuwi nak wong ahli tasawuf aja ngomong Tuhan to. Ya apa ku dadi hantu engko. Nak areng donga ya Allah ya Rahman ya Rahim sebab Allah sing ngomongi. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Seru nama Allah dan juga nama-namaku yang baik ketika mana kamu berdoa, kata Allah. As-sholatu ad-doa, sholat juga doa. Ngono ya. Jadi moga-moga dapat manfaat. Mohon ampun dan maaf. Ayo, kalau mulu kita beristighfar, kita tutup dengan istighfar. Moga-moga Allah ampuni dosa kita dan Allah memberi rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi taubatan 'abdin walimin la yamliku li nafsihi dara wala nafa'a wala mauta wala hayata wala nusura la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahud
أيدينا ولو كره الكافرون. للنبي الكريم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatul muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ashhadu bi annaka antal ahadi samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa tawajjahu ilaika bi nabika Muhammad Nabi rahmah ya sayyidi ya Rasulullah inna tawassalu bika ila rabbi. Allahumma fas'afihu fi liqada'i li kulli hajat wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayya warhamhuma kama rabbana shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma a'udzu bika minal baras wal junun wal zuzami wa min sayil asqam. Rabbana ighfir 'anna adzabanna mu'minun. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar ya Allah wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal abrar ya azza ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna jam'ana hadha jam'an marhumatan tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا نبعنا شد ولا مطرودا ولا محروما وهب لنا مسيئنا لمسننا ومقصرنا لأعمالنا كل بوجهك الكريم يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أقول هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.